anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê, kiăng pha hyu tar ƀar lŏn ala thâo, kơ abih bang bruă tơlơi hơdip ta jai lŏn ala anai. Yua ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, laih phung djuai mơnuih, laih dơ̆ng ƀing kơpul mă bruă sat ƀai, laih dơ̆ng krư̆ juă ƀing mơnuih tui duah sem hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi met wa ah, mơi hmâo ta gơ̆t ôh čuh lŏm tơ ih, laih dơ̆ng brơi tơ ih thâo răng. Ră anai ta ƀuh klă tơlơi hơdip ta, ră anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng sa mơta lơkơt ôh. Anŭn mơi pơdơ̆ng tơlơi Jrai New Free anai, abih bang ană ƀuôn sang Dega ta lăng, mơi thâo abih bang đa lĕ hmâo mơnuih hil mơ̆ nik lĕ yeh kơ mơi. Samơ̆ mơi ƀu hmâo pơngăt tơ ñu anŭn ôh, yua dah kơ abih bang bruă hơget mơi dưi ngă, bruă hơget mơi dưi mơdah, mơi đuaĭ kơdŏp ră anih Thái Lan anai lĕ kiăng ruă ruê. Mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta grăp hrơi mông, tui čang rơmang hăng kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng lŏn ala čư̆ čan plơi pla ta pô. Yua anŭn met wa ah, mông anai kơmơi kiăng lĕ biă kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan, hmâo kơnuk kơna Thái gơ̆ hmâo mă pŏng lui, laih dơ̆ng yua dŏ rơgao mông, thun bla rơgao mông, kiăng biă anih čar rơngiao laih. Laih dơ̆ng hmâo kơnuk kơna Yuan čŭt thun tăm yơh kiăng mă pia wĭt hĭ ƀơi anih Thái pia kơ anih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă arăng tui ñu mơ̆, arăng ƀu tui ñu ôh. Thâo laih kơ tơlơi phiăn, arăng phat kơđi, arăng lĕ kiăng pia lĕ, arăng lĕ hiăp tơlơi găl gơ̆. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anŭn ƀu năng ôh hăng tơlơi phiăn. Kơnuk kơna cộng sản sơblŭ lĕ plông lĕ kiăng kông Thái anai lĕ luh tui ñu mơ̆. Anŭn hlâo kơmơi kiăng yet lĕ ruă ruê tơlơi adơi Kuñ Ƀuôn Dap, kơ tơlơi rơmă pŏng gơ̆ nao pŏng ƀơi anih čar, trại tị nạn ƀơi anih Thái Lan anai kiăng ruă ruê lĕ ƀuh hmâo lu mơ̆ng thế giới anai arăng tui sem lăng ƀing mă bruă tơlơi gêh găl, wơ̆t kơ lŏn čar Thái pô kơ Thái mơ̆ luật sư gơ̆. Jrai ta lĕ pô pơgang brơi. Lĕ pơgang brơi kơ bruă Y Kuñ ƀu hmâo tơlơi soh tui hăng kơnuk kơna cộng sản či tưm mơnuih gơ̆ ôh. Laih tơdah soh hiư̆m pă ƀơi bằng chứng. Anŭn ñu či kĕp mă tơlơi lĕ tơlơi pơtuh pơphao lơ 11 blan 6 thun 2023 dih. Samơ̆ arăng mă bằng chứng ƀu hmâo cụ thể ôh jing. Tơlơi hmâo pơñen ƀu klă ôh, yua anŭn arăng ƀu thâo lĕ ôh. Tơdah soh ñu anŭn lĕ kăn hmâo, kăn tơlơi dưi pia kơ lĕ lĕ mơ̆. Yua hơget? Yua ñu lĕ tơ Y Kuñ lĕ tui ƀu djơ̆ čô Y Kuñ lu mơnuih mơkăn. Yua arăng đuaĭ pơ Thái anai, đuaĭ Campuchia, ƀôdah đuaĭ čar dih čar anai arăng ƀu dưi pia kơ lĕ ôh. Yua mơnuih đuaĭ kiăng yua huĭ kơnuk kơna cộng sản kiăng ji laih. Samơ̆ năng mơ̆ tơdah pia kơ lĕ. Yua anŭn hlâo mơi kiăng yet lĕ biă. Mơi bơni ƀuôn sang khăp ƀing sem lăng tơlơi brơi ih lăng mơ̆ng đài RFA. Tơlơi rơlai, kơ tơlơi pơhing. Laih dơ̆ng mơi mơthưr mơ̆ng anih ataih ƀôn kơbơi. Bơni ƀuôn sang sem lăng tơlơi anai. Nhân quyền quốc tế đã tổ chức cuộc họp báo tại câu lạc bộ phóng viên nước ngoài tại Thái Lan để đề cập về phán quyết dẫn độ đối với ông Y Quynh Buôn Đáp của Tòa án Hình sự Bangkok và các lo ngại về nhân quyền xung quanh. Ông Phil Robertson, giám đốc của tổ chức Những người vận động nhân quyền và lao động châu Á, khẳng định trong mọi trường hợp Thái Lan không được cho phép Việt Nam dẫn độ ông Y Quynh Buôn Đáp. Ông bày tỏ: Người ta kỳ vọng rằng các quốc gia thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc phải bảo vệ các nguyên tắc nhân quyền chứ không phải vi phạm chúng. Và vì lý do này, Thái Lan phải là một phần của giải pháp chứ không phải là một phần của vấn đề. Những gì xảy ra với Y Quynh Buôn Đáp sẽ là một cách rất quan trọng để cộng đồng quốc tế xác định chính phủ mới ở Thái Lan sẽ đứng về phía nào trong lĩnh vực nhân quyền. Tại buổi họp báo, bà Nathasiri Beckman, luật sư của ông Y Quynh Buôn Đáp cho biết. Ƀuh yơh. Pô anai lĕ pô jing mơnuih Thái mơ̆, kơ tơlơi luật sư, ƀu či kơ ñu, kơ tơlơi mơ̆ng sĭt anai lĕ ruă ruê kơ tơlơi ƀu năng ôh. Kiăng hăng tơlơi kơnuk kơna, laih dơ̆ng pô phat kơđi, kiăng pia kơ lĕ Y Quynh Buôn Đáp, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Pơ tơdah pia kơ lĕ, hiư̆m pă kơt yôm hăng lŏn čar Việt Nam. Yua dah abih bang thế giới anai lĕ arăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl, hăng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tơlơi anai lĕ, kơnuk kơna Yuan ñu hŏk tăm yơh. Tăp năng ñu lĕ, ñu bình luận, tăp năng mơ̆ng trang Facebook, ƀôdah YouTube. Tơ ñu mưč mač tơ mơi ñu lĕ kiăng arăng mă Y Quynh lĕ arăng mă ƀing gih tơ̆ng yơh ñu lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ tơ anŭn arăng hmư̆ tui hiăp tơlơi phiăn ñu mơ̆. Arăng ƀu lĕ luh tơ ñu ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tui kâo pô anai lĕ ñu pơmĭn lĕ ñu ngă anŭn kah kiăng mơi huĭ hĭ, kiăng mơi dŏ kret. Samơ̆ kah ñu ngă anŭn lĕ kiăng mơi lu mơi mơđung. Yua thun blan blan anai kâo hmâo tơlơi ruă duăm biă met wa. Anŭn kâo ƀu hmâo lu lĕ ôh pơđĭ kâo khăp pap abih bang met wa. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah kâo ñrăng pra kâo pơđĭ hmâo lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Kơ tơlơi pơhing. Sa dơ̆ng lĕ kâo pơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi Yuan pia tài chính mơi kơƀah mơ̆. Anŭn yơh tơ hmâo ôh kơ tơlơi brơi hyu mă tơlơi pơhing, kring dih kring anai met wa. Yua anŭn kâo khăp pap abih bang ih. Sem lăng mơi mă ră anai lĕ đa hmâo, đa ƀu hmâo, đa ƀuh, đa ƀu ƀuh ôh. Yua tơlơi ngin ngot, đa ngin gŭ thel, Đa lŏm ta tơlơi gun tăk ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Yua anŭn kơmơi hing. Mă tơlơi pơhing anŭn lĕ yua mơi mă ră anai lĕ mơi kơnơ̆ng kơ mă hăng mơi kơ anih VOA, ƀôdah đài RFA, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, mơi ră ruai, tơm klum wĭt, ñu ră ruai tơlơi Yuan mơi tơlơi čun kơ tơlơi Jrai, hăng tơlơi krăp truh kơ kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Tơlơi lŏm ta hăng anai lĕ arăng chỉ trích ƀuah tơ ñu, hăng tơlơi ƀu hiam klă ôh hơdip phung mơnuih riêng gah. Laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih ană ƀôn sang kơ plơi pla kơ ñu pô, hăng anai lĕ grăp hrơi mông tăm yơh arăng ur, arăng hil nač. Yua dah ñu lĕ kiăng mă klĕ čŭt čur kơnuk kơna Thái anai, kiăng pia klĕ Y Quynh Bdap, pia kơ ih lŏn čar Việt Nam. Pơ dah pia klĕ, djơ̆ mơ̆ kơnơ̆ng 10 thŭn ñu sư anai, yua sư vắng mặt anŭn, ƀu hmâo có thể ñu sư hloh kơ anŭn tử hình hoặc chung thân. Anŭn yơh, nao mơ̆ng tơlơi djai yơh, mĕt wa. Yua anŭn arăng ƀuh hlâo kơ jơlan anai lĕ ƀu năng ôh dah pia klĕ. Anŭn arăng ăp tai kơ tơlơi pơhiăp čar Thái Lan anai kiăng thâo plih hĭ tơlơi phiăn yua pô djă bruă phrâo anai lĕ brơi thâo plih. Laih dơ̆ng kah ƀơi ñu kiăng dŏ. Ñu hmư̆ cộng sản hă, ƀôdah ñu hmư̆ tơpul thế giới, arăng mă bruă anai. Anŭn ta sem lăng mĕt wa, mơ̆ng anai sem lăng tơlơi mơi ră ruai, laih dơ̆ng brơi luật sư Y Quynh Bdap, tơlơi yit lĕ ră ruai kơ kiăng pơklaih Y Quynh Bdap, laih dơ̆ng pia anai ta tlâo. Bơni mĕt wa, phun sang kơ. Trong các phiên tòa xét xử dẫn độ ông, phía Việt Nam chỉ cung cấp cho Tòa án Hình sự Bangkok lời khai của ba bị can trong quá trình điều tra vụ án bạo động ở Đắk Lắk ngày 11 tháng 6 năm ngoái. Trong các bản cung khai được thực hiện không có sự hiện diện của luật sư, họ cáo buộc rằng ông Y Quynh Buôn Đáp tham gia chỉ đạo từ xa cuộc khủng bố, điều mà ông luôn phủ nhận. Hai tổ chức nhân quyền của Thái Lan là Quỹ Quyền Hòa Bình và Quỹ Giao thoa Văn hóa cũng cử đại diện tham gia cuộc họp báo ngày thứ Tư. Bà Kritapun Siansantat, giám đốc chương trình của Quỹ Quyền Hòa Bình, cho rằng nguy cơ bị tra tấn hoặc đối xử vô nhân đạo đối với Y Quynh Buôn Đáp khi bị đưa về Việt Nam là hiện hữu. Do vậy, việc trục xuất ông Y Quynh Buôn Đáp sẽ vi phạm điều 13 của luật phòng ngừa chống tra tấn và cưỡng bức mất tích của Thái Lan, cũng như Công ước về các quyền dân sự và chính trị và Công ước chống tra tấn mà Thái Lan là quốc gia thành viên. Các chuyên gia nhân quyền cho rằng việc cho phép dẫn độ Y Quynh Buôn Đáp là cách Thái Lan cảm ơn Việt Nam trong việc đối phó với giới bất đồng chính kiến. Tuy nhiên, đại diện Quỹ Giao thoa Văn hóa cho rằng sắp tới Thái Lan sẽ trình báo cáo quốc gia về thực hiện Công ước chống tra tấn và bà bày tỏ hy vọng việc này sẽ có tác động tích cực lên quyết định cuối cùng của chính phủ hoàng gia trong trường hợp Y Quynh Buôn Đáp. Yua anŭn lĕ ƀuh laih kơ abih bang bruă hơdră, arăng pơhiăp kơ tơlơi hơdră, mă bruă. Laih dơ̆ng tơdah brơi klĕ tui hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu hŏk mơak tơm lĕ kơ brơi kơ tơlơi brơi klĕ. Samơ̆ tơdah ñu brơi klĕ kơ tŭ yua kơ ñu. Laih dơ̆ng ñu brơi bằng chứng tơlơi cụ thể lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 dih kơ tơlơi tuh pơphao dua boh anih trụ sở, huyện Cư Kuin, kơ tơlơi gah anih kơ Đắk Lắk, tơlơi hmâo djai mơnuih sapăn čô, dua păn čô, kơ ƀing Yuan, kơ ñu pô djai. Yua anŭn yua hơget lĕ, ñu brơi bằng chứng anŭn, bằng chứng anŭn Thái Lan. Laih dơ̆ng kiăng áp tải Y Quynh Bdap klĕ anih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ yua mơ̆ng anŭn lĕ hmâo luật sư Bê Sri, Srin, kơ luật sư Thái, kơ tơlơi mă bruă pơgang brơi Y Quynh Bdap, tơpul mă bruă kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng Scott Wilson anai lĕ mă bruă hăng tơlơi pơdah mơ̆ kơ tơlơi čar rơngiao, giám đốc nhân quyền thế giới, kơ tơlơi can thiệp trŭn rơ anih truh Bangkok, tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơthưr, ƀu brơi kơnuk kơna Thái, čar Thái lĕ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng kơnuk kơna công an Việt Nam plư tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng brơi ñu mă bruă hăng tơlơi dŭm trư̆ mơdơr, yua dah tơlơi phiăn mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, kơnuk kơna Thái anai kiăng mŭt tơma, laih dơ̆ng nao hội nghị, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tơlơi mă bruă anăp anai, kơ kiăng kri lŏn čar mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, ta ƀuh ră anai arăng hmư̆ mơ̆ tơlơi hiăp ñu. Tui ta kơsem lăng, ñu ƀu găl ôh. Tơdah hmư̆ Thái, hmư̆ hĭ ƀing Yuan. Yua dah tơlơi Thái anai lĕ, čar Thái anai đất nước tư bản, arăng ƀu hơdip tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yua dah ñu lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có duy nhất một đảng. Pơ Thái anai mơ̆ng Thái anai brơi blan pơdih anai hơdip mơ̆ng čar Thái, mơ̆ng čar Việt Nam tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Ƀu hmâo ôh. Sa tơlơi ñu ƀu hmâo ký ih hiệp ước ôh tui ñu. Giao trả, ñu ƀu hmâo ký tơlơi hră mơar ôh. Anŭn tơlơi tui, kơ ană ƀôn sang Dega tổ chức anih Thái Lan, hăng mơ̆ng anai pơ anăp arăng pơhiăp đuaĭ kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, Y Quynh Bdap. Laih lŏm mơnuih mơkăn dơ̆ng, arăng mă bruă quan tâm kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah arăng tui biă kơ Y Quynh Bdap hiư̆m pă ƀing mơnuih rơdêh dơ̆ng, ƀing tơpul mă bruă tổ chức anih Thái Lan tui mơ̆, tui kơdŏp dơ̆ng. Anŭn arăng kơnơ̆ng đặt câu hỏi abih bang mơnuih lŏn ala mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi lŏ kiăng jưh, rao kâo tơ ih sem lăng dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do ngày 10 tháng 10, ông Phil Robertson, chuyên gia về nhân quyền Việt Nam, kêu gọi cộng đồng quốc tế hành động. Các nhà ngoại giao của các đại sứ quán tại Bangkok cần gây sức ép mạnh mẽ với chính phủ Thái Lan, cả công khai và riêng tư, để yêu cầu Y Quynh Bdap không bị trục xuất về Việt Nam trong bất kỳ trường hợp nào. Là một thành viên mới của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc, Thái Lan phải duy trì nguyên tắc bảo vệ người tị nạn và công nhận rằng họ phải cho phép ông ta được bảo vệ bằng cách tái định cư ở một quốc gia thứ ba. Ok. Tổng thống Philippines. Anŭn anai ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ mĕt wa ah ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi ih ƀuh đah klă laih. Lăm lơ 9 blan 10 thŭn 2024 dih, arăng tơña hmâo tơpul phái đoàn mơ̆ng čar rơngiao, wơ̆t mơ̆ng tơpul rơhŏk anih Bangkok, kiăng mă bruă hăng tơlơi đăp năng, laih dơ̆ng ƀu brơi ngă sat tui Y Quynh Bdap, lu mơnuih mơkŏn ôh, kiăng čar Thái anai kiăng krê, brơi lăng yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan ñu hmâo lui ôh kiăng mă djai, laih dơ̆ng mă krư̆ kơ mơnuih ƀuôn sang Đêga dŏ kơdŏp čư̆ anih Thái Lan, lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Bơni ƀuôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơdah dơ̆ng tơlơi yơh lĕ Jrai New Free anai. Bơni ră ƀă anih, bye bye.